Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Иахьатәи ҳадырраҭара азаҳкырц ҳҭахуп ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы, иара убасгьы аҳәаанырцә инхо аԥсуааи Аԥснаи реимадара иадҳәало азҵаарақәа. Иахьатәи ҳадырраҭара иалахәуп еиуеиԥшым аамҭақәа рзы зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь нхара ҳәа Аԥсныҟа ихынҳәыз ҳџьынџьуаа Октаи Чкатуи, Ҳаир Қәҭарбеи, Ерқан Қәҭарбеи. Аибашьра ашьҭахь еиҿкааз аусбарҭа ҳџьынџьуаа, аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы ҳәа захьӡу аусбарҭа, нас уи иара ахаҭа ахьӡ ишаҳәо еиԥш ахықәкгьы еилкаауп. Аха архынҳәра адагьы ҳџьынџьуаа аҳәаанырцә инхо, еиҳаракгьы хыԥхьаӡара рацәала Ҭырқәтәыла инхо ҳаџьынџьуааи ҳареи ҳаимадара, Аԥснааи дареи реимадара, уи аизырҳароуп изызку, ҳәарада, ари аусбарҭа аусура зегьы. Иахьатәи аамҭазы ҳцәажәара хацыркуа ҳалагар сҭахын абри аусбарҭа аҿы иҟаҵоу шмаҷымгьы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, иҟаҵоу, зыԥхьагәаҭас ишәымоу уҳәа убас иҵегьы. Араҟа нас иахьа ҳдырраҭара иалахәу шәызегьы ари аусбарҭа ииашаҵәҟьаны иазааигәоу, аусура бзианы издыруа шәоуп. Аибашьра ҟалаанӡагьы, иара аибашьраангьы ара иҟаз, аханатә инаркны араҟа аус зуаз, иара абри акомитет аиҿкаара иалахәыз шәоуп. Убри аҟынтә ишәзымариазар ҟалап еиҳагьы иацтәи аҭагылазаашьеи иахьатәи аиҿырԥшра. Ерқан, сгәы иаанагоит, нас, акыр шықәса ари аусбарҭаҿы уара аиҳабы ихантәаҩыс аус шууала, уара ула ҳалагар бзиан ҳәа. Изеиԥшроу иахьатәи аамҭазы аҭагылазаашьа ҳаимадараҿы, аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуааи ҳареи? Аҳәынҭқарра иканалқәа рҿы избеит, ҵхыбжьон ицоз ажәабжьқәа рҿы аԥсуааи ақырҭцәеи Аԥсны абри иаҳдыруа амшын баӷәаза аҿаԥхьаҵәҟьа еиҿагыларақәа анаалаз, убри жәабжь ҳасабла иаҳдырбеит. Усҟан сылақәа аатит, нас сшаԥсуаз здыруан, џьара сшатәыз здыруан, сшаҭырқәамыз здыруан, хотя нас убас иаҳдырҵон, есышьыжьымҭан ашкол ахь ҳаннеилак, са саҭырқәоуп, са сиашоуп, са адунеи саԥсоуп, егьиуп ҳәа, дара ртәала ҳрааӡон, аха нас аҩны иҳамдыруази ҽакала ҳшааз. Убасалоуп амҩа сшықәлаз. Санаагьы исԥылаз ауаа усҟан ижәдыруеит, напык азна, издыруаз роуп уи иаҵоу, иашьҭагылоу ауаа рацәазаргьы уи саҭарымҵеит, аха избаз еидгылаара ракәын. Иԥсаҭа бзиахааит Иура Аргәын инаиркны, Гиви-ра, Сергеи Шамба-ра, Ҭарыԥҳагьы, зыӡбахә сгәаламшәо абыржәы зегьы саҭарымҵааит, адунеи зыԥсахызгьы рацәоуп. Усҟан иҟаз аҳәынҭқарра ишаҭахымзгьы, дара рхатә хәыгәаԥхарала уск иалагеит. Иҭабуп ҳәа зегьы раԥхьа ҳхы лаҳархәуеит, иҳацәцазгьы егьизгьы. Избанда усҟан хатә гәыхәаԥхарала иҟарҵаз аус иахьа аҳәынҭқарратә усхеит. Аҳәынҭқарратә биуџьет адгылоуп, аҳәынҭқарратә комитет дуӡӡа иаԥҵоуп, иԥсаҭа бзиахааит Владислав Григори-иԥа, ара даҳгәаламшәар ҳалшаӡом, еибашьра аамҭазы ҳанҭагылазгьы, еибашьрагьы аҭахын, ауаа акрырҿаҵара аҭахын, ижәлар рыхьчара шаҭахызгьы абри дазхәыцын, ижәлар наҟ-наҟтәи реиҵыхра ҳәа абри аҩыза акомитет иахьаԥиҵазгьы даара ус дууп ҳәа сазхәыцуеит. Егьыс санаа, исзықәшәаз, исԥылаз, сара схымҩаԥгашьа, егьи зегьы санрыхәаԥшуа, умак исцәыуадаҩӡамызт. Нас егьыс уахәаԥшыр, ҽакала ҳааӡан, 101 шықәса ҽакала сааӡан, 101 шықәса са санықәырцы, аамышьҭахь ара инхазгьы ҽакала иааӡан. Уи аӡәы игәы иалсып, аӡәы игәы нсырхап ҳәа акәӡам, аӡәы дсырҟәышыр ҳәа акәӡам, уи нас аҭоурыхҭҵааҩцәагьы ирдыруеит, интеллигенциа зегьы раԥхьа схы рхоуп раԥхьа. Аӡәы иус дҳарҵап ҳәа акәӡамызт, аха аҭоурыхгьы умак ииашамкәа ианылазшәа, са сгәы иаанагоит, ус, са смаҷ адыррала сгәы аанагароуп исҳәо. Ишаалаз ишцаз акәымкәа, сшаԥсуаз ахьыздыруазгьы азы, сзықәшәаз ауадаҩрақәа зегьы сырҿагылон. Ну, исычҳауан, ичҳатәын, избанда хықәкыс иааз са схатәы акәӡамызт, аԥсадгьыл атәы акәын. Убысҟан абри ателехәаԥшрала избаз, абри абаӷәазаҿы реиҿагылара аԥсуааи ақырҭцәеи ҳәа рыӡбахә анырҳәоз ҽа милаҭк ахьӡала. Усҟан сзырҿыхыз, шьҭахь саргьежьыр ҳәа сацәшәон. Убри азы ишысҳәатәыз здыруан. Ари са схатә гәаанагароуп. Егьыс, аҳәынҭқар иусумҭа, иусҩык ала аӡбахә ала, сажәақәа насыгӡозар, Даара имаҷушәа иубозаргьы, ашаҵа дуӡӡақәа ҟанаҵеит аҳәынҭқарра. Ԥхьан исҳәан еиԥш, абиуџьет аҵеиҵеит. Идеологиа дуӡӡан, уахьгьы ажәлар ааӡара, арахьгьы ажәлар ааӡара. Уи иаҵанакуа уахь ажәлар аарԥштәуп, рыԥсадгьыл шрымоу, иахьынхо адгьыл ада, убрахь иширхатәу. Абра, нас, ажәлар ааӡатәуп сҳәар, сажәа хьанҭахар саҭарымҵан, ажәлар рҟынӡа инагатәын, иаауа изусҭцәоу, иззыдкылатәу, адкылаша шааӡатәу егьи абарҭ зегьы, нас, институт дуӡӡак аҳасабала уахәаԥшыркәын. Институтгьы ҳамаӡамызт усҟан аибашьра аналагаз. Ԥарагьы ацӡамызт. Ари иазку адырра змоу аӡәгьы ааӡамызт. Аха убас, нас, аурыс иҳәан еиԥш, любительски гәаԥхарала иалагаз аус иахьа институт иахьагьы ишҳамамгьы, даараӡа ауадаҩрақәа ҳархысызшәа избоит. Избанда, ушьҭа стабильно аус ицуа иалагеит. Уи иаанагои, иааз идкылаша ҳдыруеит. Аханатә иҟан убри аҩыза, ҳара абас иаҳҭахуп, дара иацныҟәааит ҳәа, аха аамҭа убри иаҳнарбеит, уара ишуҭаху еиԥш уацныҟәар ауӡом. Еиуеиԥшым ааӡара змоу, еиуеиԥшым ҳәынҭқарра аҟынтә иаҳзаауеит. Иаҳҳәап, Ҭырқәтәыла мацара акәызгьы аҭҵаара мариан. Ара, нас, сажәа хьанҭахар саҭашәымҵан, аха ҳахьырааӡазгьы хәыҷык рҟазшьа шьҭаҳхызар акәхап. Уи Ҭырқәтәылантә иааз иԥсихологиа, Германиантә иааз, Аџьарантә иааз, абра Советски Союз аҳҳәоит, Абазашҭантә иааз, абри араб тәылақәа рҟынтә иааз, зегьы, зегьы ҽакала иазхәыцуеит, адунеихәаԥшра хазы-хазы ирымоуп. Ари зегьы рыҭҵаара аамҭакала имариаӡамызт. Ари акомитет мацара иалшогьы усӡамызт. Уа аԥсихолог даҭахын, уа аҳақьымцәа аҭахын, уа аҭоурыхҭҵааҩцәа аҭахын, уа аекономист даҭахын, уа ақыҭанхамҩа здыруа даҭахын. Избанда, ҳара убас ҳрызнеиуеит иааз арепатриантцәа, агара иалҵны аныҟәара иалгаз ахәыҷы еиԥш. Избанда, сажәа уа ианаалуама сыздыруам, аха са стәала ианаалуеит, избанда, ачаахәара амагазин аҟынӡа дызцаӡом, абызшәа бариера имоуп. Егьыс агәыла иҟазшьа издырӡом. Ақьабзқәа иагьа ҳаԥсуаауп, шәаԥсуаауп, ҳаилаҽырбозаргьы, ҽакала ҳааӡоуп, уи абариерақәа зегьы, ушьҭа ҳара ҳхыбра аҵаҟа ҳархысхьеит. Аханатә атәылауаҩра ҟәша ада акагьы змамыз арепатриациа заҳҳәо ахеилак, иахьа быжьба-ааба ҟәша амоуп. Ауаа рсоциалтә зҵаарақәа ҭырҵаауеит, рыҩнқәа рҭагылазаашьа, ақыҭанхамҩа, абизнес иалахәу аекономистцәа ҳамоуп, аиуристцәа ҳамоуп. Иарбанзаалакгьы проблема, ҳтелефонқәа 24 сааҭ аус руеит, ессы аҟәша еиҳабы изымдыруа ахҭыс ҟалашьа амаӡам, убри аҩыза адҵақәа ҳамоуп. Но зынӡа ҳзеицлабо егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, зыӡбахә мҳәо аҳәынҭқаррақәа раҟара ҳамнеизаргьы, Аԥсны иҳамоу алшарақәа ҳрыцныҟәаны даара шаҿа бзиақәа ҟаҳҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Октай, сара исгәалашәоит, нас, уара сара зныкымкәагь ҳаицәажәахьеит ари аӡбахә ала, ари азҵаара аӡбахә ала. Уара угәанала, еиҳа иарбан ганқәа еиҳа аиҭакрақәа зауз абарҭ ашықәсқәа, еиҳа иԥсаххеит ҳәа иуԥхьаӡо аԥсихологиа акәу, аусура ҟазшьа акәу, аиҿкаара ҟазшьа акәу, иарбан гану иаҳа абри аԥсахрақәа иахьыҟоу абарҭ ашықәсқәа рыла? Иаҳҳәап, абри 20 шықәса, 15 шықәса, 10 шықәса, 5 шықәса, аҵыхәтәантәи аамҭа, абарҭ зегьы еизакны ҳахәаԥшуазар. Аганқәа зегьы рҿы аиҭакрақәа ыҟоуп, акомитет аҿы раԥхьатәи аамҭа инаркны нас ҳазҿлымҳауп, аус анаҳуазгьы анаҳамуазгьы есымша уа ҳауп. Азы иубарҭоуп шаҟа аԥхьа ицаз. Уажәы ари акомитет раԥхьаӡа ианаԥырҵоз, иара ажәалак ҟазҵаз сыруаӡәкуп сара. Избанзар, ауаа иарҟьацуан ари апроцесс. Фениа Ҩӡыԥҳа лхала дцо, Рауф Быжьнуа ихала дцо, ма Геннади Аламиа, ани ари, Гиви Допо, уи ауаа рыла, ани аԥхьан Ерқан даара ибзианы изгәеиҭеит, хатә гәаԥхарала иаҿыз ауаа, хатә гәаԥхарала иаауаз ауаа, уи хатә гәаԥхарала иауӡомызт ушьҭа, ихьанҭахеит аибашьра анцоз. Нас сара усҟан сазхәыцит, аҳәаа нырцәтәи аԥсуаа ирызку аминистрра ҳәа. Убри асхема ҭысхит, нас иҟаҵатәу, ианҵатәу, ани ари урыс бызшәахь еиҭазган папкак аҵаны, уахык сизцеит Владислав Григори-иԥа, иԥсаҭа бзиахааит. Гәырбыз Аҭырбагьы дсыцын. Нас шәыззааиз изакәызеи аниҳәа, абас, абас, хықәкык ҳамоуп, ҳҽазыҟаҳҵеит, ҳгәы иҭоу абриоуп ҳәа ианиаҳҭа, иаргьы игәы иахәеит даараӡа. Нас Сократ Рачба диԥхьан, абри аус адыжәла ҳәа иеиҳәеит. Уи аамышьҭахь абас мызкы аарымҵӡакәа, усҟан аамҭа ус иаалеит, саргьы Ҭырқәтәыла саан, акомитет аԥырҵеит. Уи уажәы шәанахәаԥшлак, иахьатәи аамҭалагьы даҽакалагьы аҿырԥшра ҟалоит. Аҳәынҭқарра ахада аибашьра анцоз дызызхәыцуаз шәахәаԥш. Атәылахьчара аминистрра аамышьҭахь иаԥырҵаз аҳәынҭқарра ахеидкыла абриоуп. Уи акы. Ҩба, баша шаасхыҵуаз убас. Ҷкәынак акы дазхәыцуеит, аҳәынҭқарра ахада иҿы инеигоит, даԥхьаны, џьара имыршәкәа, даԥхьаны, абри аус адуланы, аҳәынҭқарра усбарҭак еиҿикаауеит. Аригьы даара ҵак дуӡӡа амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҳәынҭқарра анапхгара азҭо ауаа абас руаажәлар ирзыӡырҩуа, ирҳәозеи ҳәа рлымҳа кыдҵаны иеиӷьу алырхлар, ажәлар рзыҳәангьы абзиақәа ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аха нас усҟан ари даара иҭбаауп, ҳара иҳалшо мацара ҟаҳҵап, раагара мацара аус адаҳулап рҳәан, ус ицон. Иахьа комитет репатриациа ҳазҿу абри аҳәаа анырҵәиуа аԥсуаа рпроблемақәа рызегьы ирылахәуп. Абни аханатә иаҳҳәаз аҟынӡа инеит. Амчгьы амоуп, алшарагьы амоуп. Сара даҽа ганкахьала сахәаԥшыр сҭахуп. Репатриациа иара иаҟарҵаз, ирылдыршаз Октаигьы Ерқангьы даара ибзианы еиҭкааны ирҳәеит, аха диаспора, ҳара аибашьра аԥхьа иаҟаҳҵози абыржәы иаҟаҳҵои еиҿырԥштәны салацәажәар сҭахуп. Аибашьра аԥхьа ҳара, иалыздыраауа, ҳамч маҷын, уа аизинқәагьы ҳамаӡамызт. Ҳаԥсоуп аҳәарагьы адәахьы уиаҟара изин ҳамаӡамызт. Аԥсышәала ашәҟәы ыҟоуп, абри ҳаԥхьап, еиҭаҳкып ҳҳәар, ҳнаганы ҳҭаркуа аҟара, законк убри аҟара ицәгьан Ҭырқәтәыла. Убас шыҟазгьы усқәак ҟаҳҵон. Имаҷзаргьы, ирацәазаргьы программақәак ҟаҳҵон, усқәак ҳалҳаршьуан, ак ҟаҳҵон. Абыржәы иаҳа амч ҳамоуп, диаспора, иаҳа алшара ҳамоуп, аха абыржәы иаҟаҳҵо ажәытә аасҭа сара иаҳа имаҷушәа избоит. Абыржәы убас ҳҟалеит, аҳәынҭқарра ду ҳамоуп, ахы иақәиҭуп, апрезидент ҳамоуп, адәныҟатәи аусқәа рминистрра ҳамоуп, репатриациа ҳамоуп, зегь ҳамоуп, аха адиаспора аҟны аԥсуаа аус ҳазымуа ҳҟалеит. Изаҳзымуагьы, амҩа алхра апроблема ҳамоуп, апроект ҟаҵара апроблема ҳамоуп. Уажәы шысҳәаз еиԥш, апроект хәыҷқәа ҟаҳҵон, аха ҳахьцоз ҳдыруан. Хшьаҿак акәзаргьы убранӡак ацара амҩа ҳақәлон, ҳазымнаӡаргьы, ҳамҩа иашан ҳгәаанагарала. Аха уажәы Ҭырқәтәыла 100-кы еиҳаны организациа ҳамоуп, адернекқәа ҳамоуп ирацәаӡаны. Уи адернекқәа дара афедерациақәа рымоуп. Уи адагьы аорганизациақәа ҳамоуп. Дасу иара ихы иԥнаҟаз ҟаиҵошәа, уиаҟарагьы ихьанҭаны сцәажәар сҭахӡам, аха убра ҳнеит ҳазнеизгьы, ҳаиҳабыра саҭарымҵааит, аха уажәраанӡа абри адиаспора ишиашоу ирзеилымкааӡеит. Адиаспора иаҟоу убри аорганизациақәа, ҳауаажәлар ирхәыцуа, рхы шымҩаԥырго ирзеилымкааӡеит арантәи, ираҳҳәазгьы ирыдрымкылаӡеит. Аиаша шәасҳәап, уажәраанӡа иҳахьыз убри ауп. Изакәи уажәы Ҭырқәтәыла Кавказ Федерациа ҳәа федерациак ҳамоуп, 60 дернеқь, 60 ақалақь адернеқь еилахәны амч дук рымоуп. Аԥсуа Федерациа ҳәа федерациа ҳамоуп. Дара-дара еибабар руӡом, ирҭахӡам. Нас акомитет ҳамоуп. Акомитетгьы аибашьра аамҭазгьы уи ашьҭахьгьы Аԥсны аганахьала, аԥсуара аганахьала иаҟарҵаз маҷӡам. Урҭгьы аус дуқәа рыӡбеит. Ишысҳәаз еиԥш, убарҭ џьара еизганы, убарҭ џьара рымчқәа еибыҭаны, диаспора мҩак ҳзықәлар, Аԥсныгьы иахәоит, аԥсуаа 500 000 ҳаҟоуп ҳҳәоит. Ҳара ҳадагьы Аԥсны бзиа избо аԥсуаа ирыдгылоу Кавказуаа џьоукы ирҳәоит, 3 миллионк, џьоукы ирҳәоит, 5 миллионк ҳаҟоуп. Зегьы Аԥсны бзиа ирбоит, иацхраар рҭахуп, аха апроект ыҟаӡам. Уажә сара лассы-лассы исҳәахьеит, ауаа ргәы ԥысҵәеит, аха сара сыргылаҩуп. 16 тәылаҟны аус зухьеит адунеи аҟны. Ҳахьцалакгьы атәылақәа рыҟны, бара туалетк ҳаргылозаргьы, туалет хәыҷык ҳаргылозаргьы, апроект ҳамамкәан, атуалетгьы, аелектрик апроект аҭахуп, аӡы апроект, апроект ҳамамкәан изын ҳарҭаӡомызт. Ҳара жәлар дуӡӡак, милаҭ дуӡӡак, 56 тәылаҟны инхоит ҳҳәоит аԥсуаа. Убрантә ишьҭыхны абра иааҳгар ҳҭахуп, проект хәыҷӡак ҳамаӡам убри иазкны. Аус ҳуеит, аамҭала апроектқәа ҟаҳҵоит, репатриациа ҟарҵоит, егьит, уи егьаанагаӡом. Абри диаспора иаҟоу аибафара, аибафара сҳәаргьы хьанҭоуп, аха убраанӡак ҳнанагеит. Убри инаҳмыгӡаӡакәан, Уаагьы ҳзыҟаҵаӡом, уа изкны ара иҟаҳҵогьы маҷхоит. Убри аганахьала, уажәы аиҳабыра ҿыц алаҳхит, ҳрықәгәыӷуеит. Иҟалап, нас, уажәы абри адиаспора хәҭа-хәҭала абас афедерациақәа ҟаҵаны, ма акомитетқәа ҟаҵаны, ма адернеққәа ҟаҵаны, хазы-хазы маҷк иахьыҟоу, агәаанагарақәагьы абас еиҿагылақәогьы ахьыҟоу, ҳара ҳаҩныҵҟагьы, иара Аԥсны аҩныҵҟагьы маҷк аиҩшарақәа ахьыҟаз, абри анырра ҟанаҵазар ҳәа, убасшәа агәаанагара сымоуп, уара ушԥахәаԥшуа, Ерқан, ари дара рхала иахьныжьу ҳара ҳҟынтәи ацхыраара ахьыҟам аума, абри маҷк уалацәажәар сҭахын. Шәажәа, шәызҵаара даара ииашаны иқәгылоуп. Ҳаргьы иҭабуп ҳәа иасҳәоит, иаҵышьҭ иахьиҳәаз. Ԥхьан сажәа салагамҭазы хәыҷык Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы, аԥсуа жәлар иҳалшаз абзиарақәа рыла хәыҷык ҳаҽхәеит, сажәа иалан. Ушьҭа ауадаҩрақәа рыӡбахә ҳҳәозар, ҳкомитет еиҳабы Хьрыԥс Џьопуа мызкқәак раԥхьа абри аҭагылазаашьа схазы еиҿарԥшьа шьҭыхны, схы мҩаԥгаша, наҟ-наҟ ишымҩаԥызгаша ҳәа азҵаара цәыриган дцеит Ереван. Нас, зегьы ирдыруа усоуп, Израиль аӡбахә ҳҳәаӡом. Уи ушьҭа ажәҩан илбааз идеологиақәа рымоуп, ҳара ҳҭагылазаашьа ианаалаӡом. Избанда урҭ рылшарақәеи ҳалшарақәеи, шьҭа уажәа зегьы чуеит, ажәҩан адына ашьха иагеи раҟара ҳбжьоуп. Реиҳа иаҳзааигәоу аҿырԥштәқәа. Нас ари аҩыза аҿырԥштәқәа ажәлар милаҭ хәыцшьа аԥхьа иумыргылакәа иузыӡбаӡом. Ереван игаз аԥышәара, актәи азҵаара ҳаӡбеит рҳәеит. Актәи азҵаара абызшәа азҵаара акәын. Адунеи аҿы ҳахьаазаалакгьы иҳәеит, дарбанзаалакгьы, иарбан ҳәынҭқарраҿы дахьаазаалакгьы ихатә бызшәа идыруеит иҳәеит Армана. Иааркьаҿны савсуеит аҩбатәи азҵаарахь. Аҩбатәи азҵаара иахьаазаалакгьы милаҭ хдырра раҳҭахьеит иҳәеит. Ҳара аҳәынҭқарратә институтқәа макьана ҳарылымгаӡац, иҳагу рацәоуп Аԥсны аҳәынҭқарра, нас ҳәынҭқарра маҷуп, ҳәынҭқарра ҷкәыноуп ҳҳәоит, ашьапы иқәымгылаӡац макьана. Анцәа иџьшьоуп, иҳацхраауа Урыстәылагьы рыбзоурала хәыҷы-хәыҷы иҳагқәоу ахарҭәаара ҳаҿуп. Аҳәынҭқарра иара аҩныҵҟатәи апроблемақәа ианалгалак аамышьҭахьоуп адәныҟатәи апроблемақәа ианырхаҵгылуа. Адәныҟатәи апроблема уҳәар шьоукы иргәаауеит, аҩныҵҟатәи апроблема уҳәар шьоукы иргәаԥхаӡом, адиаспора апроблема. Адиаспора иахьа Аԥсны азы диаспораӡам. Убри ахдырра ирымаӡам. Ԥхьан иҳәан еиԥш, еибашьра аԥхьатәи аҭагылазаашьаҿы дара рылшара маҷқәа рыла, ҳара ҳалшара маҷқәа рыла ҳхеиқәырхар акәын. Ақыҭа ҳаналаз ҳусқәа маншәалан. Анахь сааҳәыр даԥсоуп, арахь дааҳәыр даԥсоуп. Ақыҭараҿы аҭырқәа ҳәынҭқарра иаҳзааишьҭуаз арҵаҩцәа, ақыҭа ашкол ахь инеиуа ахәыҷқәа абызшәа рырҵаразы дыԥсыҽхон, иара аԥсуа бызшәа ҵаны, иус инзынамыгӡаны доурышьҭуан, ҽаџьара дыршьҭуан. Убраанӡа ҳаҩныҵҟа самозащита зырҳәо, нас, иҳалан. Ада ԥсыхәагьы ҳамаӡамызт. Аха уажәшьҭа егьырҭ милаҭқәа ҳрылаҵәо ҳалагеит. Саб даԥсуан, сабду даԥсуан зҳәоз аԥсуаа рхылҵышьҭрақәа нхо иалагеит. Уи иаанагои? Иахьа иаҳбоит, ҳара 150 шықәса цозар, аха 300, 400 шықәса раԥхьа иагаз Егьыԥҭаа абаза ҳара ижәла мацара нхеит, уаҳа акымзарак рыздыруам. Иахьа ҳалаҽхәара ҳаҿуп. 700 000 рҟынӡа аԥсуаа мацара Ҭырқәтәыла инхоит ҳҳәоит. Иҟаӡам уи аҩыза, мцуп. Изымцу са ишәасҳәоит. Зхатә бызшәа зхы иазмырхәа, змилаҭ хдырра змам, иахьӡуи, егьырҭ амилаҭқәа ринтересқәа шьҭырхуа ианалага, уи иаԥсуара ушьҭа, ну, ҳаибажьуеит мацароуп, уаҳа хара ицаӡом. Аҭоурых ианылаӡом, избанда аиашақәа аԥсуа мак ҳара-ҳара ҳалақәа ҳаирҭаԥшны аиаша ҳзыҳәом, ҳаицәыԥхашьоит, иахьаҭахугьы иахьаҭахымгьы саҭамыз. Уи азы ихадароу ҳәа исыԥхьаӡо раԥхьаӡа исыргылоит, реформа шәымҳәеи, адиаспора ааидкыланы, аӡәы иус исырҵуа акәӡам, аха еиҳабы иажәа хаҵгылашьа даара ибзиан иаҳдыруазар аԥсуаа, убри ҳалазар, убри макьана иаҳцәымӡзар, Аԥсны аиҳабыра иааидикылароуп. Баба, абри шәоуп, избанда зегьы сара агәра ганы саҟоуп, иахьа Аԥсны аиҳабыра иажәа ҵас ирыдыркылоит. Анс иҟашәҵароуп иҳәар иҟарҵоит, агәра згоит. Иаԥсуаауп, аламыс змоу уаауп. Убри даара ахәшьара ду уасҭоит, Аԥсны аиҳабыра адҵа рыҭаны, дара еидкыланы, ушьҭа издиаспороу адырра дырдырны, Аԥсны азы, Аԥсны амилаҭ азы, Аԥсны иқәынхо амилаҭ азы, иахьаазаалакгьы Аԥсны иахәартә иааӡатәуп. Еибашьра ҟаланӡа рус нарыгӡеит. Руалԥшьа нарыгӡеит, рхы рыхьчеит. Аха иахьа уажәшьҭа аҳәынҭқарратә ҟазшьа ада ԥсыхәа амаӡам. Октай, сара убас сгәы иаанагоит, нас уи знык иаҳҳәахьеит, ҩынтә иаҳҳәахьеит, уажә уи алацәажәара ҳалагом ҷыдала, аха абри алхрақәа иҟаз Ҭырқәтәыла официалла раԥхьаӡа акәны нас алхрақәа ахьымҩаԥгаз, иара уи иалҵыз аҭыӡшәагьы ишыҟалазгьы, сгәы иаанагоит, ари иара нас рыбжьы зырҭази иззырҭази акәымкәа, уи акәӡам хадара злоу, хадара злоу ирацәаҩны аԥсуаа абри рыхдырра аизырҳаразы ҵакы аман иҟалеит ҳәа, уара угәы ишԥаанаго абри аҵыхәтәантәи иҟалаз ахҭысқәа анырра шԥароуи иара Ҭырқәтәылагьы? Уи даара ҭоурыхтә хҭысуп, аиаша шәҭахызар. Ҳара абра апарламент аҿы зныкымкәа, ҩынтәымкәа убри азҵаара ҳцо, ҳауа изықәҳаргылозгьы убри акәын. Абри алхразы иқәгылоу аӡәы идгылара ма иҿагыларазы акәӡамызт уи ҳаззықәԥоз. 150 шықәса раамышьҭахь Аԥснынтә иқәцаз ауаа раԥхьаӡатәи акәны атәымџьара рыԥсадгьыл алахьынҵа рҽаладырхәуан. Убри алахьынҵа ажәлар иахьырыӡбоз, даргьы рыхәҭа аларгалон. Убри азы даара ҭоурыхтә хҭысуп. Ара нас аимак-аиҿакқәа ҟалеит, шьоукы анс иазнеит, шьоукы арс иазнеит, шьоукы аҩсҭаа изыӡырҩит, шьоукы ҳҭоурых иазыӡырҩит. Аҵыхәтәаны, нас, ажәлар рыбжьы раҳаит, убри аҩыза азакәан рыдыркылеит. Ҭырқәтәылагьы ҳажәлар убри даара ишахәҭаз ала иахаҵгылеит ҳәа сгәы иаанагон. Уа ахҭысқәа рызегьы ара еиқәаҳԥхьаӡом, аха ианаҭахха аҳәынҭқарра иаҿагыларатәгьы рхы аадырԥшит, ианаҭахха ацәажәарагьы рылшеит. Ижәдыруеит Енгин ихы шымҩаԥигаз, иара уа иҟаз ауаа рхы шымҩаԥыргаз, араантәи инеиз ҳаҷкәынцәагьы, ҳаӡӷабцәагьы рхы хаҵаҵас ишымҩаԥыргаз, убри даара ибзианы инарыгӡеит. Иара Ҭырқәтәыла асуд раԥхьа иаӡбази аамышьҭахь иаӡбази ианеиҿаурԥшла, уажәшьҭа Аԥсны аҳәынҭқарра алхрақәа Ҭырқәтәыла закәанла амҩаԥгара азин ҳамоуп. Уигьы шьақәырӷәӷәоуп. Уигьы иааира дуӡӡоуп. Абри абра аибашьраҿы иаҳгаз аиааира аамышьҭахь аполитика аганахьала Ҭырқәтәыла иаҳгаз иааира дуӡӡаны исыԥхьаӡоит абри алхрақәа Ҭырқәтәыла рымҩаԥысра. Егьыс аԥхьан ишәҳәазгьы иазкны ажәак сҳәар сҭахуп, абри арахьынтәиума, уахьынтәиума ҳамҳәо, еиԥшуп, арахьынтәигьы уахьынтәигьы. Агәаанагарақәа хымԥада иахьабалак иаазароуп. Ауааԥсыра шаҩа убри ара агәаанагара ауп. Аха аҳәынҭқарра ахьоу аҳәынҭқарра адисциплина аазароуп. Уажәы Аԥсны ахаҭарнак, уажәгьы нас ҳаҷкәын уа дыҟоуп. Уаанӡагьы даан ахаҭарнак, ушьҭангьы дҟалоит. Аха уажәы Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьа ҷыдарак шамоу еиԥш, Ҭырқәтәылеи Аԥсни реизыҟазаашьагьы даҽа ҷыдарак амоуп. Уажәы адипломат мацара Аԥсни Ҭырқәтәылеи русқәа изыӡбаӡом. Избанзар, Ҭырқәтәылеи Аԥсни аҳәынҭқарра мацара аизыҟазаашьа акәӡам, уа аԥсуаа жәлар, Аԥсны аасҭа еиҳаны аԥсуаа жәлар нхоит, урҭ рҿгьы аус умоуп. Урҭгьы рацәажәашьа уақәшәароуп, урҭгьы ргәыҟаҵашьа уақәшәароуп, урҭгьы ианаҭаххалак ршьапы иқәургыларатәы иулазароуп. Избанзар, нас Аԥсны ахаҭарнак Аԥсны аҳәынҭқарреи аԥсуаа жәлари дырхаҭарнакуп. Ус анакәха, зегь рыла дхарҭәааны даазароуп. Уажәы ҳаҷкәын, нас, иахьа уа иҟоу адипломатиа аганахьала ибзианы дааӡоуп, дазыҟаҵоуп, аха аҭагылазаашьа убри аара ихьанҭоуп, абри аиҿагыларақәа рымшала. Убри аҭагылазаашьа ибӷа ԥнаҵәар, перспектива змоу ҷкәыноуп, убри иԥырхагахар ҳәа сшәоит. Ацхыраара аҭахуп абрантәи. Еиӷьын аԥсуаа жәлар рҿгьы абас зажәа ылҵуа аӡәы аамҭала днеины дааидгыланы убри аганахьала дирманшәалаз даара иеиӷьхон. Иара убра хыла-гәыла иеилоу ҳхеидкылақәагьы еидикылон. Ерқан ишиҳәаз еиԥш, адҵа абраантәи ицароуп, абраантәи ахырхарҭа рырҭароуп. Абраантәи амала аус зцыруагьы дырдыруазароуп. Уажәы аҵыхәтәаны, нас, ҳхеидкылақәа рацәаны иҟоуп, ара Ҳаири иҳәеит, Кавказ дернеқәа рхеидкылақәоуп, аԥсуа хеидкылақәа рфедерациоуп, ҳкомитетоуп. Уажәы иахьа аус зуоуп, аамҭала аус зуны, иахьа зфункциақәа назыгӡаз ахеидкылақәоуп. Уажәы акомитет заҳҳәо, аибашьра анцоз, аибашьра аамышьҭахь даара аус руит. Ажәлар рҿгьы адгылара рыман, ҳаргьы излаҳалшоз ала ҳрыцхраауан, амала аԥсуа хеидкылақәа рфедерациа анеиҿыркаа аамышьҭахь, ушьҭа урҭ шәара шәнапы иануп ҳәаны инасҭхар акәын, аиҳабҵас амҩа рырҭар акәын. Уигьы ҟамлаӡеит. Уигьы арантәи ирарҳәар акәын. Шәара иҭабуп идуӡӡаны, аџьабаа жәбеит, ушьҭа абыргцәа рсовет еиԥш шәааз, шәрыцхраа, шәрыдгыл, амҩа дшәырба, шәырԥырхагамхан, ҳара ҳәа. Ҳара ҳҳәынҭқарзар, ҳҳәынҭқароуп. Уаагьы абри аҳәынҭқарра адҵақәа назыгӡашьа уаҩҵас ахеидкыла ҳамазароуп. Ажәлар рҿы амч змоу, ажәлар рҿы аиҿкаарақәа аԥызҵахьоу, насгьы ԥхьаҟа изгашьа. Убри, ԥхьара ишысҳәаз еиԥш, уахьгьы агха рымоуп, арантәигьы агха ҳамоуп, абри ҳаилаҩынтра. Амала зегь дароуп, Аԥсны аҳәынҭқарра адҵа ҟанаҵароуп, амҩа днарбароуп, абасоуп ҳара ишаҳҭаху, абриоуп иҟашәҵаша ҳәа абрантәи ахырхарҭа рырҭароуп. Османуаа рыбызшәала, аҭырқәшәа бызшәала ҳазегьы ҳахьӡ абазоуп. Уи абаза ануҳәалак, Ҭырқәтәыла аԥсуаа, егьырҭ абазацәа зегьы милаҭкны ҳаҟан, зынӡа еилых ҳамаӡамызт. Аха абыржәы шәаҟәыҵ адернеққәа абазацәеи аԥсуаагьы ҳаилыҵт. Зынӡа абратәи аполитика иашамкәан иахьнеиуаз, убри анысҳәалак, иақәшаҳаҭымхар ҟалап ҽаџьоукы, аха ҳԥыххааса ҳҟалеит, ҳзыҟалази, са сгәаанагара шәасҳәап. Раԥхьа ҳара адернеққәа ҳаман, афедерациагьы ҳамаӡамызт. Ақалақь адернеққәа ҳаман, ҳахьынхоз ақалақь аҟны, уигьы изыхҟьоз ақыҭауаа ақалақь ахь ианнеилак, уа аӡы иҭыҵыз аԥсыӡ еиԥш дҟалуан. Ҳахьнеиз аԥсуаа, кавказуаа ҳаԥшаауан. Ҳахьеизоз, ҳахьеибабоз ҩнын, дернеқь ҳәа ишьақәҳаргылаз. Аҭырқәа изакәанқәа рылагьы изин ҳаман адернеқь ахьӡҵан, аха уи адернеқьгьы ара ишеилыркаауа еиԥш, аԥсуа икультура идуны зегьы иҭкааны иаҳзыҟаҵаӡомызт, изин ҳамаӡамызт. Иаҳхылаԥшуан аҭырқәцәа, иреиҳаҩык маӡала иҟаҳҵон иҟаҳҵозгьы. Убас ишыҟазгьы, ишысҳәаз еиԥш, ҳаиҳабы ҳара далаҳхуан. Иалыздыраауеи, аиҳабы ихаҭыԥуаҩ ҳара далаҳхуан, аиҳабыра ҳара иалаҳхуан. Иаҳдыруан, ибзианы иҟарҵар иҟарҵон, иҟарымҵар иааиуа шықәса урҭ ҳашьҭуан даҽаџьара. Уажәы ҳара Ҭырқәтәыла ҳаиҳабы даҳзалхӡом. Ҳара ҳаиҳабы Аԥсны аиҳабы иоуп, аратәи апрезидент иоуп. Ҭырқәтәыла мацара акәӡам, диаспора аԥсуа дахьынхо иахьабалак, ҳаиҳабы аратәи апрезидент иоуп. Ҳпарламентгьы ҳаиҳабырагьы аратәи иоуп. Ҳдиаспора ҳхымҩаԥгашьагьы, Аԥсны аганахьалагьы, аԥсуаа рганахьалагьы ара ирхәыцуа хазны ҳазнеины ҳара уа даҽакы ҳазхәыцӡом. Ус ианыҟалалак, усҟан убас иҟалоит, Истамбул адернеқь аҟны иҟоу ауаа ргәаанагарала абас ҟаҳҵар Аԥсны иаҳа иахәоит ҳәа ихәыцуеит. Адапазар иҟоу даҽакы рхәыцуеит, ана иҟоу даҽакы рхәыцуеит. Нас дара арантәигьы ииашаны акы анымнеилак, уа еилалоит. Ишәасҳәап уажәы, ашколқәа хаҳтәуеит ҳҳәоит, ирҳәоит Ҭырқәтәыла изинқәак ҳарҭон ус, ашкол хаҭа акәым, аха мчыбжьык ала ҩ-сааҭк ԥсышәала, аи, абызшәа изин. Алфавит аганахьала ҳаилалеит уа. Аратәи ҳаиҳабырагьы саҭамзааит исҳәо, аха ара алфавит ҟаҳҵеит ҳара. Саргьы срыцхрааит, иҟаҳҵеит, аха алфавит анаҟаҳҵоз, уа иҟоу аиҳабырақәа, афедерациақәа ҳаарыԥхьаны, уара ара аӡә даашьышьҭуа, мамзар ҳара ҳнеип ҳаилацәажәаны, мҩак иқәҳҵап ҳамҳәаӡеит ҳара. Ҳара ҳгәаанагарала ибзиаз акы ааҟаҳҵан, уаантәи иаҳдыруаз Аԥсуа Федерациеи ҳареи аус еицаҳуан, егьырҭ ҳрыҵагәан, иҭахны иҟаҳамҵаӡеит, иаҳҭахымкәан, ҳрыҵагәан, дара-дара еилалеит. Урҭгьы даҽа алфавитк иашьҭалеит, ишысҳәаз еиԥш, мҩак аҟны ҳазымнеиӡеит. Ҳапроблемақәа маҷӡам, абри апроблемақәа ҳбаразгьы аимадара ибзианы иҳабжьоуп, аха даҽа ганкахьалагьы ишысҳәоз еиԥш, анаантәи ана сыԥоит, аха арантәи днеиуеит аԥсуаа, иаҳҳәап, аиҳабыра аҟынтәи, адәныҟатәи аусқәа аминистр ҳҳәап, мамзар репатриациа ҳҳәап, ус акәӡам, ԥыҭк иаҳа иҳариашеит, аха днеиуан раԥхьа иԥылаз аԥсуаа. Раԥхьа иԥылаз аԥсуаа. Диԥылуан, днеигон иҩнаҟны, идернеқь аҟны, Ҭырқәтәыла ара аԥсуаа абас ҳаҟоуп, ҳара ҳамч абри ауп, абри ҳара, абри ҳауп иҳәон, убри дааиуан абра, убри акәыз џьишьон. Уи акәӡамызт, иаҳа еиӷьугьы ҳаман, аха издырӡомызт, иԥылаз иакәын иибоз. Уажәы иаҳа аимадара ҳамоуп, иаҳа аинформациа ҳамоуп, аха ишысҳәаз еиԥш, абарҭ еизганы, са сгәаанагара убри ауп, аиҳабыра ҿыцгьы ҳамоуп, зегьы ҿыцны ҳалагаӡом, аха ҿыцракгьы ҳамоуми? Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсуа Федерациагьы, акомитетгьы, Оқҭаигьы иҳәеит, аха сара уи аҟарагьы саҭамыз, Оқҭаи изегьы рус иалгеит, џьара ҳрыҵагәоуп умҳәаӡеит, аха уигьы сҭахӡам абыржәы. Исҭаху убри ауп, акомитетгьы ахаҭарнакцәа аарышьҭроуп. Кавказ Федерациагьы. Иаарышьҭроуп Аԥсуа Федерациагьы, мамзаргьы арантәи гәыԥк цаны, изегьы џьара еизганы, ауаҩҵас мышкы аҭахым, иазымхозар, мчыбжьык акәзааит. Милаҭ дуӡӡак рԥеиԥш азы ирацәоума мчыбжьык? Аус уны, ҳдиаспораҟны џьара мҩак еицаҳаԥшаароуп. Убригьы зылзыршьо аратәи ҳаиҳабыроуп. Абри аимадара ҳамҳәо, нас, сара аимадара заҳҳәо, ари ацара-аара азыҳәан акәым, аимадара, ҳахшыҩ аҟны инаганы, ҳхы-ҳгәы аҟны инаганы, ҳахдырра аизырҳара азыҳәан, арахьгьы, арахьгьы, ҳәарада, акраҵанакуеит, зегь раԥхьаӡагьы игылазар ҟалап абызшәа азҵаара. Абри абызшәа азҵаара, нас, убриаҟара ирацәаны иаҳҳәоит, зны-зынла ус ргәы иаанагоит, абри уаҳа ҳәатә рымаӡам, иааҟәымҵӡакәа ирҳәац рҳәоит ҳәа, аха иара иаҳҳәац шаҳҳәогьы ахаҭа, иара Аԥсны, раԥхьаӡа инаргылан Аԥсны, нас иара адиаспора ахьыҟоу Ҭырқәтәыла, Сириатәы сҳәаӡом, уа зынӡаск ҳҭагылазаашьа бааԥсуп, аиашазы, егьырҭ атәылақәа рҿы, аха уажәазын нас Ҭырқәтәылеи Аԥсни роуп абызшәа ныҟәызго ҳәа иҟоу ауаа ахьынхо, ус ауми? Аха убри абызшәа шәызегьы нас уи шәсықәшаҳаҭхозар акәхап, аԥсыҽхара иаҿуп Ҭырқәтәыла еиҳагьы. Аԥсынгьы усҵәҟьа акәым, аха зегь дара роуп, Аԥсынгьы даара ҳахьԥсыҽу рацәоуп. Абри аганахьала абыржәы раԥхьаӡа иаауа нхара ҳәа, Аԥсны иаауа, Аԥсныҟа иаауа ҳџьынџьуаа, иаразнак аурыс бызшәа аҵара иалагоит. Ус игәашәымҭахьеи? Аурыс бызшәа иаразнак аҵара иалагоит, мызкала ацәажәара далагоит, аха аԥсшәа ирҵаратәы. Убри аганахьала абри акомитет иахьатәи аамҭазы алшарақәас иамои? Еиҭа иҵаулоу зҵаарак сҟәаҟәа иқәшәҵеит. Избанда акомитет алшарақәа мацара акәым, апрофиль ирҭбааны сахцәажәар сҭахуп. Ну, философк Европа абас иҳәазаап, аԥсыӡ аԥхасҭахара ахала иалагоит ҳәа. Ԥхьан Ҳаири иажәа иалан, дахьаазаалакгьы аԥсуа президентс аҳс имоу Аԥсны иалаҳхыз ахада иоуп. Аԥсны апроблема, нас, иарбан чмазаҩлакзаалакгьы аҳақьым уиазҵаар, ачмазаҩра ахаҭа умԥшаакәа, иахьӡуи, уи ишьапаҿы ахәышәтәра уи акагьы иаанагӡом, уи аамҭалатәиуп. Аԥсны ачмазаҩра Аԥсноуп иахьҳамоу. Аԥсны иаҳмыӡбакәа уахь иаҳаӡбаша, ҳхаҭа ҳачмазаҩызар, ани ҳазлаиухыри? Акомитет алшара маҷқәа рыла ауаҩы, аԥхьан исымҳәеи агара дшанухыз еиԥш ҳәа, ауаҩы даниуа инаркны, зегьы рыԥсҭазаара иацлааит, аха даныԥсуа аҽны аҟынӡа ҳархаҵгылоит. Убарҭ руаӡәкуп абызшәа дырҵара. Иҟаҳҵеит абыржәы, нас, массала ианаҳҵа абарҭ ишықәса раԥхьа, усҟан сара аамҭала самаӡамызт аусураҿы, аха иҟанаҵеит репатриациа захьӡу аҳәынҭқарратә еилакы акурсқәа, ҩышықәса ицеит. Ҩышықәсан рыҩнуҵҟала Аԥсны зегь раасҭа еиӷьу сҳәаӡом, аха даараӡа зус аҿы профессионалтә ҟазшьа змоу ауаа иадыԥхьаланы акурсқәа ҟаҳҵеит. Мышкы ҩ-группак ҟаҳҵон. Аҽнышьыбжьон иалагози ахәылԥ иалагоз, доусы ихәыҷы диааӡома, иусурахь дцома, дзақәшәо еиԥш иҟаҳҵеит. Алҵшәагьы ҳауит. Изҭаху изы алҵшәа дуӡӡа аман. Избанда ҳҽазыҟаҵара профессионал ҳасабала иҟан. Иаҭахыз атехнологиа зегьы аан, абар ашаҳаҭцәа ахьаауа. Изҭахыз мацара ирыхәеит, изҭахым ихәаӡом усгьы. Изҭахымгьы зырмыхәо шәразҵаар, дара руаӡәк соуп, зегьы уахьынтә иааз иԥсихологиа ахьыздыруазоуп. Уара схы зланыҟәызго абызшәоуп са исҭаху ҳәа даасҿагылоит. Уи иаанаго аԥхьан исҳәаз ачмазаҩра аҟынӡа унанагоит. Избан ижәы сара, нас, иахьӡуи, сҭаацәа рыӡбахә сахьысҳәо саҭашәымҵан, аха, нас, сеиҳабацәа зегьы изӡырҩуа зегьы раԥхьа схы рхоуп. Ахәыҷқәа Аԥсны иахьынхогьы, аԥсуа ҭаацәара ишалоугьы, рхатәы бызшәа рзыҳәаӡом. Са исхароуп, шәа ишәхароуп, арҵаҩы ихароуп, ани ихароуп, зегьы, иахьӡу зегьы ирхароуп. Изхарамдаз усла шәасҳәап. Збызшәа зыхьчаз, иаҳҳәап, абра итәоу ԥыҭҩык ауаа ҳауп, Ҭырқәтәыла ашкол ҳамазма? Абазашҭа ашкол рымоума, Баҭымаа ашкол рымоума, Германиа инхо Қапба ҷкәынак ишкол, ихәыҷы ԥшқа интернет тоуп, аҷыҷыҳәа зегьы ҳаасҭа аԥсшәа лҳәоит. Зегьы ирхараҳтәуеит, иаҳҳәап, ашкол азҳамами, ани зҳамами. Ааи, урҭгьы ирхароу рацәазар акәхап, аха нас амилаҭ хдырра ануҳәо, абызшәала акәӡам ишалаго, слаҩшәагьы сбызшәа иалоуп, суаҩрагьы сбызшәа иалоуп, саԥсуарагьы, зламысгьы зегьы сбызшәа иалоуп. Сара сзы сара схәыҷы дызлааӡаша абызшәа ахәыҷы ишкол ашәҟәаҿы ианымзар, са сзы ибашахоит. Избанда схәыҷы дысзааӡаӡом, абар, аҩбатәи акласс дызҭоу аԥсуа бызшәа ашәҟәы ахәыҷы еилыркаартә абызшәала ианӡам. Избанда хәыцрас иамоу, шьаҭас иамоу, ҽа бызшәак аҟынтә ԥсышәала еиҭагоу, ԥсышәала имцәажәо аԥсышәа уџьаҳшьоит. Иара ахатәы бызшәала имцәажәо абызшәа ахәыҷы иҵартә дыҟаӡам, ԥсыхәа амаӡам, ҟалашьа амаӡам. Раԥхьаӡа санааз, аԥсуа бызшәа реиҳа иацҵап ҳәа, аԥсуа иахьӡу телехәаԥшра асааҭ сазкылыԥшуан. Абра ижәдыруеит, астудентцәа ҳанааз, абра Интер-Сохум ҳахьынхоз зегьы ус, телевизорҿы рыцҳак ԥшаан, суадаҿы иназган, уара ажәақәа зегьы еилыскаауеит. Абар дискуссиа ҟамҵо арахь сааҳәны исҳәоит, ажәақәа зегьы-зегьы ааилыхны еилыскаауеит, аха аҳәы ахьцо сзеилкааӡом. Ианеилыскааз шәасҳәоит, шықәсқәак раамышьҭахь аурыс бызшәа анысҵа аамышьҭахь еилыскаауа салагеит аԥсуа телехәаԥшра абызшәа. Абри са соума агаӡара зхьыз ҳәа, ақыҭарахь сахьцо, нас, ауаа ҳрылами, Аԥсны ҳалами, ақыҭауаа абыргцәа, уара абри илҳәо сзеилкааӡом, ани иҳәоуп ианеилыскаа. Избанда урысшәала атекст анҵаны ԥсышәала еиҭоугар, уи абызшәа ӡитәуп иаанаго. 20 шықәса рыҩныҵҟала ахәыҷқәа абызшәа азыҳәан угәы ишԥаанаго, Оқҭаи, еиӷьхо, еицәахо аҭагылазаашьа? Сара абызшәа аганахьала проблема сымаӡам, анцәа иџьшьаны. Сара сыҩнаҭаҿы издыруа идыруеит, слагьы аԥсшәа адыруеит, сыцгәгьы аԥсшәа адыруеит, ажьгьы ԥсышәала сацәажәоит, аҳагьы ԥсышәала сацәажәоит. Аԥсуа ибызшәа аганахьала проблема имазар, анахь-арахь лахьрыҭара аасҭа раԥхьаӡа ихы алахьеиҭароуп. Иара ихароуп. Ахәыҷы аҩнаҭаҿы абызшәа изымҵозар, ахәыҷ баҳчаҿы, ашкол аҿы уи уаала мацара абызшәа изҵаӡом. Амала абызшәа аиқәырхара иацхраауан. Сара убас сахәаԥшуеит, есымшагьы исҳәоит, изҭаху дгәаат, абызшәа мап ацәкра, аԥсадгьыл ахьчара мап ацәкра иаҩызоуп. Аибашьраҿы Аԥсны кажьны ицаз ирҩызоуп иахьа збызшәа кажьны иаӷрагылоу ауаа. Баша аурыс бызшәа ма даҽа бызшәак иалаԥагьоушәа, уигьы уаҩҵас шаҟа ирҳәо шәара шәызегьы ижәдыруеит. Аамҭа ргозаргьы, мышкызны рхы иасаанӡа абни рбызшәа ирҵап ҳәа сара ирзеиӷьасшьоит, Анцәагьы уи аҩыза аҭагылазаашьа риҭап. Амала аҳәынҭқаррагьы абри аганахьала иалшо ҟанаҵароуп. Ҳара ҳҳәынҭқарраҿы, Аԥсны аҳәынҭқарраҿы ҳанхоит, аха хыԥхьаӡарала еиҭа ҳмаҷуп. Ҳара ҳада егьырҭ амилаҭқәагьы нхоит. Ҳара егьырҭ амилаҭқәагьы аԥсшәа даҳмырҵакәа, ҳара ҳбызшәа ҳзеиқәырхаӡом. Ҳара ҳашколқәа рҿы аԥшьбатәи акласс аамышьҭахь ҳара ҳбызшәа ҳара мап ацәаҳкуеит. Ҳахәыҷқәа ус ираҳҳәоит. Иаартны иаҳҳәаӡом, аха уи ауп иаанаго. Аԥшьбатәи акласс нахыс уара убызшәа акагьы аанагаӡом. Уара иуҵаша бызшәа, математикоума, физикоума, химиоума, абри адунеи аҿы ауаа арахь уцәырҵыр уҭахызар, абри абызшәала иацуҵар ҳәа ҳҳәоит. Мамоу, аԥсшәа убарҭ раасҭагьы ибзианы ухы иаурхәар улшо, аус адуулар, нас ирызнаугар, идурҵар. Убри азы ҳара аԥсуа школқәа хымԥада ахы инаркны аҵыхәанӡа ԥсышәала имҩаԥысроуп, аха уи адагьы ашколқәа рызегьы рҿы аԥсшәа ззымдыруа ауаҩы адиплом имоуа аҭагылазаашьа аҟазароуп. Ерманы, ерман бызшәа иҵаа, аха аԥсшәа изымдыркәа Аԥснытәи школк аҟынтәи алгара азин имамзароуп. Урысгьы убас, агыруагьы убас, дарбанзаалак убас. Аԥсны дынхозар ауаҩы, дызусҭзаалак, аԥсшәа идыруазароуп. Аԥсшәа изымдыркәа, ажәак изымдыркәа, уажәы математика узымдыруазар, хԥа урҭоит. Аԥсшәа ажәакгьы узымдыруазар, хәба урҭоит. Ари закәытә адын абызшәа ӷрагыларои? Абарҭқәа рызегьы ҳрызхәыцроуп. Иара диаспорантә иаауагьы, убарҭгьы абра иԥсадгьыл аҿы дмааи, иԥсадгьыл аҿы аԥсадгьыл Аԥснытәи адгьыл мацароума? Аԥсадгьыл аԥсуа культуроуп, аԥсуа бызшәоуп, аԥсуа ламысуп. Аԥсуа иԥсҭазаашьоуп, аԥсуа идоуҳауп, анҭ рызегьы ианудукылалакоуп, шьҭахьҟа уаныхынҳәы. Мамзар Ҭырқәтәылантәи ара уааит, аԥсшәа узымҵеит, аҩышьа уздырам, аԥхьашьа уздырам, ҭырқәшәала уцәажәо, Ҭырқәтәылатәи ателехәаԥшра уахәаԥшуа, ушьапы абра Аԥсны адгьыл иқәгылоуп ҳәа уи акагьы аанагаӡом. Истамбул уааз ус акәзар. Ара уаазар, раԥхьаӡа убызшәа уҵароуп, ухәыҷқәа убызшәа дурҵароуп. Амала ҳаргьы уи аҩыза аҭагылазаашьа раҳҭароуп. Ииҳәоз иашоуп, сара аԥсшәа сҵоит, аха иабасҵо, аӡәгьы иҳәаӡом. Идҳарҳароуп. Ҳтелехәаԥшрақәа аԥсшәа иааҟәымҵӡакәа ирҳәароуп. Ҳара Ҭырқәтәыла аԥсшәа аҵара ианаҳхашҭ, абри ҳаҩнқәа ателехәаԥшрақәа аныҩнала, убриала параллельно ицо. Даҽа бызшәак иҳаҳауа ҳаналага ҳааҟәымҵӡакәа, убри иаҳҵо ҳалагеит. Аԥсшәагьы ҳааҟәымҵӡакәа идҳарҳар, аԥсшәа ззымдыруагьы ашьшьыҳәа ираҳауа иалагоит. Уи азы иахьабалак аԥсшәа ателехәаԥшраҿоума, арадиоҿоума, аиҳабыраҿоума, аиҳабы данцәажәо, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада, аурыс бызшәа аасҭа аԥсшәа аԥыжәара аиргар, ажәлар ирныруеит. Хьыбла Герзмааԥҳа абра данаалак ԥсышәала дцәажәар, ажәлар ирныруеит. Алиса Гыцыԥҳа ԥсышәала данцәажәалак, ажәлар ирныруеит. Царгәышь ҷкәын аиааираҿы саԥсыуоуп, аԥсышәак аниҳәалак, ажәлар, урҭ узықәӡами, ажәлар ирныруеит. Урҭ роль модельс ирымоуп, избанзар. Ҳара абри еиҳау азҵаарақәа ҳанрылацәажәо, ԥсышәала иаҳзымҳәошәа, урыс бызшәала ҳҽырҵабыргны ацәажәара ҳаналагалак, нас, умбома, аурыс бызшәа аҭахызаап рҳәоит, уи ԥсихологиала уахь еихоит. Уи азы иара абри аԥсшәа ҳдиаспора абрахь раагарагьы даара ахәҭа ду алоуп. Аԥсшәоуп ҳара ҳаидызкыло, агәыблыра ҳабжьазҵо, арыцҳаибашьара ҳабжьазҵо, абас аӡәыкны ҳҟазҵо. Абри ианаҳцәыӡлак, Ҭырқәтәылантәигьы ара шықәсыкала аӡәы-ҩыџьа ааит ҳәа акымзарак аанагом. Убра амра збаз асы еиԥш иалаӡыҭны ицоит, ҳаргьы абра анцәа иумҳәан, аха убри аҩыза ҳахьыр. Иацуҵои абри? Иацсҵар, уажәы санду рыцҳа, лыԥсаҭа бзиахааит, ажәак лҳәалон. Аҩсҭаа узҩысҭаахаз иаҳа иазҵаан, избаз, изаҳаз зегьы сҳәоит ҳәа салаган, сҩысҭаахеит ҳәозаап убри еиԥш. Уажәы сара зны-зынла сгәы сыхьлоит. Акы-ҩба ҿырԥштәык ашәасҳәап. Багаԥшь иԥсаҭа бзиахааит, Ҭырқәтәыла днеит. Раԥхьа игыланы дзацәажәоз аԥсуаа роуп, урыс бызшәала дцәажәоит, аҭырқәшәахь еиҭаргеит, ателевидение аҟынгьы Багаԥшь. Ҭырқәтәыла урыс бызшәала дырцәажәеит, аҭырқәшәахь еиҭаганы иаҳдырҳаит, ари акы. Аҩбатәи ааигәа Аԥснынтәи ахәаахәҭра иазкны гәыԥк неит Ҭырқәтәыла. Аԥсуаа иаҳа ирацәаны иахьыҟаз Дәызџьа ақалақь аҟны инеин, Дәызџьа ақалақь аиҳабы иацәажәоит урыс бызшәала, аҭырқәшәахь еиҭаганы, ателевидение аҟны, ара аԥсуа телевидение аҟныгьы ҳахәаԥшит. Сара исзеилкааӡом абас хәыцрак, изакәи абри ахәыцра? Ихәымгаҳшьома ҳара ҳабызшәа? Убри аҟара ҳабызшәа ӷарума? Ҳарыԥхашьо бызшәоума? Ҳара ҳабызшәа иануҳәалак, уарыԥхашьо бызшәоума дахьы? Уажәы зны-зынла ус сарҳәалон раԥхьа санаа. Уара, ҳара аԥсшәа анаҳҳәалак, ара зегьы ирыздырӡом, ргәы иалсуеит. Уара игәы иалсуазар, игәы иалсуазар, иара ихароуп. Тәылак аҟны дынхоит, убри аҳәынҭқарра бызшәа ианиаҳалак ауаҩы игәы иахьуазар, игәы иалсуазар иара ихароуп. Уигьы ииашаӡам, ишиашам са ишәасҳәап. Сара Гәылрыԥшь сынхоит, сара аурыс гәылацәагьы сымоуп, арман гәылацәагьы сымоуп. Зегь рыла ԥсышәала сцәажәоит. Ԥсышәала срацәажәоит, сықәны ишәасҳәоит, игәырӷьаҿынгьы ирыдыркылоит, иахьынӡарылшо аҭак сырҭоит. Даарагьы ҳаизыбзиоуп, проблема ҳамаӡам. Оқҭа ишиҳәаз еиԥш, акәтқәа сымоуп, акәатақәа сымоуп, аҟызқәа сымоуп, алақәа сымоуп, зегьы ԥсышәала срацәажәоит. Зегьы ԥсышәала бзиа избоит, ԥсышәала срыҵаҟьоит, аха аҭакәажә дааиуеит, аҭаҳмада дааиуеит, пошёл лҳәоит ала анылбалак. Абри закәи, убри сзеилкааӡом. Абызшәа уара иудумкылар. Саргьы бызшәак здыруеит, саҭамыз, даҽакала сеилышәымкаан. Сара аҭырқәа бызшәа, аҭырқәа акультура аминистрра реиҳа ибзианы абызшәа ныҟәызго ҳәа аҳамҭа сиҭахьеит. Аҭырқәа сасаҟара ибзианы исҳәо аҭырқәцәа маҷуп. Аха сара аԥсшәа здыруа, мамзар ԥсуак данызбалак, сара ԥсышәала сиацәажәоит, ҭырқәшәала сиацәажәаӡом. Ишысҳәаз еиԥш, раԥхьа ҳара ҳаҭыр ақәҳҵароуп ҳара ҳабызшәа. Насгьы, ҳара ҳанхәыҷыз ҳашколқәа рыҟны убас арҵаҩцәа нарышьҭуан Ҭырқәтәылаҟны. Ибзианы иааӡаны уахьцо ақыҭаҟны аҭырқәшәа рыздырӡом, ирдыруа рхатәы бызшәа ргәы ахыршәа, ҳара ус раҳҳәаӡом. Арманцәа арман бызшәа рҳәааит, аурысцәа, уи ҳаԥырхагаӡам, аха аԥсшәагьы рҳәааит, бызшәак рдыруеит, ҳаизларԥырхагоузеи? Ҳанацәа, ҳабацәа изыргон арҵаҩцәа, аҩны ԥсышәала шәымцәажәан, шәхәыҷы аԥсшәа иҵар аҭырқәшәа изыҵаӡом, аҭырқәшәа анизымҵалак ауниверситет аҟны аҵара изыҵаӡом ҳәа иржьуан. Иржьуан, убас иҟарҵон, уи системан. Ҳара уигьы ҳҭахӡам, ҳара ҳфашистӡам. Аха ари атәылаҟны инхо арман аԥсшәа иҳәар, идырыр, излаиԥырхагои? Аурыс аԥсшәа идырыр, излаиԥырхагои? Китай бызшәагьы идырыр, исдырындаз. Убри ахәыцра, амилаҭ хдырра аанагоит убри. Ԥахьан ишәҳәеит аҩнаҟны, аха зегьы аҩнаҟны ирзымҵар ҟалап, зегьы аҩнаҟны рыбызшәа рзымҵар ҟалап, аха ашкол аҟны ианнеилак, убра убыс иадцалатәуп. Убри ашкол аҟынтәи аҵара зҵо аԥсшәа рзымдырӡакәан убраантәи имахысроуп. Уаҳа ԥсыхәа, ари фашистраӡам. Ара Аԥсны ҳәынҭқарроуп, аҳәынҭқарра бызшәа ԥсышәоуп. Германиа. Анемец бызшәа узымдырӡакәан узынхома? Сара ҿырԥштәык уи зегьы ишәысҭап. Сашьа дук, уара дудыруеит, Ҭурҳан аби. Ҭырқәтәылантәи даан, уа 45 шықәса дынхеит. Нас аԥҳәыс даазгап иҳәан, нас дҭаацәарахеит иҳәан, Ҭырқәтәыла даан, Ҭырқәтәылантәи дҭаацәарахеит. Иԥҳәыс уахь дизымгаӡеит. Анемец бызшәа лыздырӡом, уи лҵаанӡагь дызузнагаӡом ҳәа. Фымз арҵаҩцәа иԥшаан, Ҭырқәтәыла фымз анемец бызшәа лирҵан, дырган уа, уа тест аҟынтәи деирган, анемец бызшәа илыхәо аҟара илҵеит рҳәан, анхара изынлырҭеит. Шәазхәыци? Анхара, атәылауаҩра акәӡам, анхара изынлырҭеит. Нас Урыстәыла аурыс бызшәа узымдырӡакәан узынхауама? Ҭырқәтәыла аҭырқә бызшәа узымдырӡакәан узынхауама? Аха Аԥсны иаҭахӡам, ас аҳәынҭқарра ҟалауама? Убри аԥсахра азыҳәан аҭагылазаашьа, абас иҟоу аҭагылазаашьа, нас уи адиаспора рзыҳәан аума ари, ҳара ҳзоуп зегьы-зегь раԥхьаӡа изыҟоу, аерманцәеи аурысцәеи аԥсшәа дҳарҵаанӡа ҳара ҳхаҭа аԥсшәа ҳҵароуми, ҳара аԥсацәа аԥсшәа ҳзымдыруа аермангьы ҳазирҵом, изҳарҵомагьы, аурысгьы иҵом. Ҳаҭыр ҳара иақәҳамҵакәа дара иаҳа изақәырҵараны иҟоу. Еицаҳҵаргьы ҟамлои? Еицаҳҵаргьы ҟалоит, аха убри ада ԥсыхәа амамкәа аҟаҵара убри ауми, нас уи иахьа дырраҭарак ала ҳазалацәажәом, иаҳзыӡбом, уи ҳәарада еснагь ҳазлацәажәоуп, аха абри абызшәа анырра ҟанаҵома, баҳҳәап, ҳара ҳџьынџьуаа Аԥсныҟа раара, иаҳҳәап, ақыҭа аҟынтә иаауазар, аԥсуа бызшәа бзианы ирдыруазаргьы, убригьы иаанаго абызшәа адыррагьы иаанаго ауаа рацәаҩӡами? Ҳәарада, аҵыхәтәантәи фымз рыҩнуҵҟала иара ҳара ихаҭалагьы хазы дҳашьҭит акомитет ахьӡала. Хԥа-ԥшьба группа еиҿкааны иҳашьҭхьеит. Ну, иҭаҳҵаауеит. Иҳамҳәеи, ҳажәа ханатә иалан, институт ҳасабала ҳазнеиуеит. Ну, убри аҩыза агәаанагара ҳазцәырнагеит, нас ахдырра ашьҭыхра иацхраауеит абызшәа аҭыԥ аҿы ирдырҵара ҳәа. Еиуеиԥшым ахеидкылақәа рҿы аҳәарақәа ҟарҵеит. Рыцҳарас иҟоу, уа аҭыԥ аҿы арҵаҩы иԥшаара уадаҩхеит. Нас иҟан аамҭак ала, шықәсқәак раԥхьа аԥсуа бызшәа арҿиаратә фонд алшарақәа рыла иааганы ԥыҭҩык иддырҵон, аха уигьы нас иубарҭоуп, иазымхазар акәхап. Иахьа аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, иҳаԥшааит арҵаҩцәа, хԥа-ԥшьба дернекқәа рҿы амаҵуразы абрыстәи арҵаҩцәа рлафахәы ҳа иаҳшәо, рынхарҭа, рҳарџьқәа зегьы ҳхахьы иаҳгоны, иахьаазаалакгьы рҭыԥқәа рҿы ҳнеины абызшәа дҳарҵоит. Уи анцәа иҟынтәуп, дара рхала иҟарҵаз агәаҳәароуп. Ҳхәыҷқәа аԥсуала иҳааӡар ҳҭахуп рҳәеит. Иҟоуп дареи иареи ақыҭа ахеидкылараҿы 42 хәыҷқәа еизыргазаап. Иахьа, иаҳҳәап, Аԥсны ақыҭарақәа рҿы 40, 60, 50 раҟара хәыҷқәа ҳамазар, ашкол ааҳартыр ҳҭахуп. Уа ари аҩыза изыҟаҳамҵари, изрыхәҭамзи, аҳарџь каамеҭгьы аҭахымзар ҳәа ҳазхәыцын, иахьа ҳаиҳабы иҟаиҵаз адҵала агруппақәа еиҿкаауп, еицәажәарақәа цоит. Иаарласны абри ҳаԥхьа мызкы аҩныҵҟала арҵаҩцәа ҳашьҭырцоуп. Убригьы алҵшәа шықәсқәак раамышьҭахь иаҳнарбоит. Избанда, аҭаацәара абрахь иахьаԥшуа зегьы хьаас ирку рхәыҷқәа рԥеиԥшуп. Схәыҷы дызлаго ашкол, дызҭоу ашкол дамысхыр Аԥсны иԥеиԥш излаҟалои, уахьгьы дадымкәа, арахьгьы дадымкәа ҳәа дыззыцәшәо апроблема убра аҭыԥ аҿы иҳаӡбап. Ихәыҷы абрахь дааигаанӡа аҭыԥ аҿы абызшәа иҳарҵоит, ани аби усгьы уск ҳәыск акы иадҳәаланы рхы ныҟәыргоуп, аха рхәыҷқәа убра иҳааӡоит, абрахь иааҳгарцоуп. Избанда, аԥышәара ишәгәалашәоит, иааҳнарбеит, шықәсқәак раԥхьа ахәыҷқәа ааганы, аԥхынтәи алагер ҳасабала иааганы акурс хәыҷқәа. Амузыка ԥсышәала, адына иахьӡу асахьаҭыхра ԥсышәала, ахәмаррақәа ԥсышәала ианыдҳарба, ахәыҷқәа гәыблыра роун, иахьа иааин, иахьа иҳаладахоит, рҭаацәа рышьҭаланы иааит рхәыҷқәа. Усоуми, иааны иахьа абар ҳаигәырӷьон Абрыскьыл аҷкәын, усҟан дсабиин, дааҳган, гәыблыра иоуз иахьа даанагеит, дцан, адыга ҭыԥҳа дышьҭихын дааигеит Аԥсныҟа. Аҭаацәара ԥиҵеит. Абри лҵшәами, абри лҵшәами, абри еизҳарами, абри ауми аԥсуара ҳәа ҳазҿу? Нас, уаҩытәыҩсак иаҳасабала, џьынџьуаҩык иаҳасабала, ихәыцуа, ԥхьаҟатәи аԥеиԥш изхәыцуа, зыхшара змаҭацәа ирызхәыцуа, нас, уаҵәы иҟалаша, уаҵәтәи аԥеиԥш Аԥсны иазхәыцуа аӡәы иаҳасабала, шәыгәы иаанагои, нас, абри ҳазлацәажәо иахьатәи азҵаарақәа уаҵәтәи рԥеиԥш аганахьала иҟаҵатәуп, иԥсахтәуп ҳәа шәыгәы иаанаго, убри ҳалацәажәар сҭахын. Аԥсахра аасҭа ацҵара аҭахуп, ҳәарада, зехьынџьара. Избан, иарбан ҳәынҭқаррак еилакызаалакгьы, алшара имамкәа уаҩы иҟаиҵаз аџьабаа Аԥсны ашьапы ақәыргылара ҳазҭагылоу уахьыхәаԥшуа, ну, хаҭа-хаҭала зегьы фырхаҵароуп изҿу. Уи ахәшьара макьана аӡәгьы ҳалақәа ҳарҭаԥшны, уареи сареи ҳаибарҽхәара аԥсуаа иҳалаӡам, аха аҭоурых ианылуеит, иҟалоит убри аамҭа агәра згоит, иахьатәи иаҳбаз аџьабаа, иахьатәи аҭагылазаашьа бааԥсы, аӡмахра ҳалҵра аҭоурых ианылоит, уи нас ахәшьара арҭап аҭоурыхуаа. Сара ҳәарас исымоу, Аԥсны ажәлар, Аԥсны иқәынхо ажәлар, Аԥсны анҭыҵ иқәынхо ҳаԥсуа жәлари ҳаиҳабыра, ҳаиҵбыра зехьынџьара ихадароу усуп ҳәа исыԥхьаӡоит репатриациа ус. Избанда, иҳамоу амаҷала аҳәынҭқарра ргылара, аԥсуа ҳәынҭқарра ргылара, егьа ҳалшоит ҳәа ҳхы ҳақәгәыӷуазаргьы, хыԥхьаӡара умамкәа иулымшо рацәоуп, иахьа бызшәа апроблема ҳҳәоит. Ну, хыԥхьаӡара амамзаароуп. Миллионла ҳаҟазҭгьы иаҳбоит, егьырҭ Кавказ милаҭқәа ҳаасҭа ахыԥхьаӡаралақәа еиҳау, алшара ҳаасҭа ишрымоугьы ҳҳаҟара рылымшазаргьы, аха нас рхатә бызшәа, рмилаҭ ахьчара рзы реиҳа иқәԥоит. Абри апроблема аӡбаразы ихадароу ҳәа иаҳҳәо амаругоуп репатриациа, убри ихаҵгылар сҭахуп иарбанзаалакгьы аҳәынҭқарратә еилакы. Убас изхәыцуа ыҟоуп, нас, убри рыцҳароуп ҳәа исыԥхьаӡоит, иҟаҳамҵеи, аминистерство дуӡӡа, акомитет репатриациа дуӡӡа абиуџьет аҳҭеит. Урҭ ирыӡбааит. Ааи, ус ииашаӡам. Избанда, сара лозунгс исымоуп, иааҳго арепатриант аҭыԥантәи аԥсуа иара иинтересқәа иҿамхшароуп. Аӡәы ипроблема сыӡбоит ҳәа аҭыԥантәи аџьабаа збаз аԥсуа уигәҭасыр ҟалаӡом, ииашаӡам. Еиҿаргылар уи са саҿагылоит. Аха ҳпроблема аӡбараҿы ихадароу организациақәа ҳамоуп. Ақалақь администрациақәа роума, Минкультуроума, Минобразованиоума, изакәызаалакгьы, Минздрав акәзааит, иарбанзаалакгьы аҟәша рымазшәа рыҩнуҵҟа, арепатриациатә аҟәша рымазшәа иазнеироуп, избанда, амедицинатә проблема аӡбашьа са саҟара иара идыруеит. Образование сара излаисырҵо иара дысмыцхраакәа. Убри азы аҳәара сымоуп, иарбанзаалакгьы аҳәынҭқарратә еилакы арепатриациа далахәызшәа, гәыла далахәыми усгьы, убра далахәылазшәа, дацхраароуп арепатриациа апроцесс. Убысҟаноуп ҳус анманшәалахо. Ҳаԥсуа ҳәынҭқарразы, ҳаԥсуа жәлар рԥеиԥш азы иаҭаху усзар, стратегиа ҵак амазар, ҳазегьы абри ҳхы иадаҳҵароуп, амала аҳәынҭқарра апрограмма иааны иҳаднаҵароуп, аус адаҳулароуп. Арепатриациа баша ауаа рааганы, иааганы абра Аԥсны рнырхара акәӡам. Аԥснытәи аԥсҭазаара ралархәроуп. Уажәы Ҭырқәтәылантәи иааны, Ҳаири ара дтәуп ҳәа исҳәаӡом. Ҳаири даара ухы иаурхәаша аҷыдарақәа, адырра, аԥышәа змоу уаҩуп. Ҳаири иҩыза ауаа ҳамоуп. Ерқан нас уа аус иуеит. Сонер доуп, Низам доуп, иалыздыра Кавказ Аҭрышьба доуп. Ирацәаны иоуп. Арҭ иахьахәҭоу шәааи, абри аус шәахаҵгыл, абри инашәыгӡа ҳәа адҵа рыҭатәуп. Закәи ихара-хаԥшуа иахьахәлаанӡа амҩа ианызаауама? Аҳәынҭқарра аԥаҳҵозар, еицаԥаҳҵароуп. Ус шықәсык, хышықәса рыла шәааи, алхрак ҳнеир, бжьык аҳҭит, Аԥсны алахьынҵа ҳаӡбеит ҳәа акәӡам. Аԥхӡы еиҵкы ауҭароуп, усҟаноуп алахьынҵа анузбо. Убригьы иазхәыцыр сҭахуп, егьыс абри аиҭакрақәа, ареформақәа ахьаҳҳәо доусы ҳхала ҳалагап. Ҳҽаҳрыцқьап. Ҳҽаҳрыцқьап. Абри ареформ заҳҳәо убри ала, ареформ убра иҟаҳҵап. Урыстәылантәи иаауа ацхыраарала аџьыпқәа ҳарықәтәаны, ҳаҩнқәа хан дуқәа ргыланы аремонтқәа ҟаҵаны, ҳәынҭқаррак ҳарыцҳашьаны шәхы иашәырхәа ҳәа иҳарҭаз аԥара амш алаганы, ареформгьы ҳзааӡаӡом, аиҭакрагьы ҳзааӡаӡом, шьаҿакгьы ԥхьаҟа ҳазцаӡом. Убарҭқәа рызегьы иазхәыцра аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи саҭамыз, Оқҭаи иахьиҳәаз азы исҳәоит, мамзар сара сҵара, мамзар сдырра салацәажәара уи иахәҭаӡам, ииашаӡам, аха сара сыргылаҩуп, синженеруп. Ишысҳәаз, 16-ла аҟынгьы аус сухьеит, аиҳабырагьы схахьеит. Аха Аԥсны сааижьҭеи иҟасҵо аус махәҿала ҩынтә операциа схызгахьеит, грыжьа шәымҳәои, грыжьа аҟынтәи сахьашьцыламыз махәҿала, ҳа, уигьы сацәцаӡом, ара сара сыԥсадгьылоуп, ара иахәҭоу зегьы ҟасҵоит, сынхаҩуп, ара сынхоит, аха сгәы ганкахьала икаҳан иҟоуп, изкаҳазгьы исылшоз сгәаанагарала абри Аԥсназы исылшоз рацәан. Аха Аԥсназыгь сзыҟамҵаӡеит. Са схазы акәты сааӡоит, уажәы ауҭра ҟасҵоит, Аԥсназы иҟасҵогьы сзыҟамҵаӡеит. Зны-зынла убасгьы схәыцлоит. Сара Ҭырқәтәыла саныҟаз Аԥсны иаҳа сахәон. Аԥсназы иаҳа аусқәа ҟасҵон. Ара баша акәты сааӡоит, ауҭра ҟасҵоит. Сцахп Ҭырқәтәыла ҩышықәса, хышықәса, хәышықәса Аԥсны, уахь иаҳа сахәоит ҳәа санхәыцуагьы аамҭақәа ҟалоит, аиаша шәасҳәап. Уи зысҳәазгьы уажәы са схазы акәӡам, аха ҿырԥштәык азы Оқәтаи иахьиҳәаз азоуп. Уажәы Ҭырқәтәылантәи иааз ауаҩы абра. Уажәы сара интернет аҟынтәи аҿар аимадара сымоуп, 3000-ҩык еиҳаны сҩызцәа ыҟоуп уаантәи, ҳаицәажәоит. Зегьы Аԥсны иаар рҭахуп, аха занааҭк рымоуп, усқәак рымоуп, иаар абра рхы рызныҟәгома? Ирхәыцуагьы убриоуп, ҳнеины ҳаԥхашьар, уа ҳхы ҳазныҟәымгар, шьҭахьҟа ҳанхынҳәлак, арагь ҩынтәны арагь ҳаԥхашьоит ҳәа зегьы зыцәшәо убриоуп. Убри аганахьала, нас Аԥсныгьы аусқәа ыҟаӡам, сара сгәылацәа рҟынтә издыруеит, уажәраантәигьы исҳәар сҭахуп, сара Гәылрыԥшь сынхоит, ахьеиԥш агәылацәа сымоуп. Абзиаразы, ацәгьаразы, зегь рыла исыдгылоуп, зегь рыла, нас уи адагьы, Оқәҭаи ишиҳәаз еиԥш, аҳәынҭқарра усқәа рҟынгьы, иаҳҳәап, уажәы амилициа аҟны уск ҟалеит, ателефон санаслак, 10 минуҭк ашьҭахь амилициа сыҩнаԥхьа иҟоуп. Зынӡа уи аганахьала са схатәы проблема сымаӡам. Аха уи ԥыҭкгьы изыхҟьо сара абызшәа здыруеит, сара иалыздыруа иара ауаа здыруеит, ани уи схы сахәоит ԥыҭк. Аха абри са сшыҟоу еиԥш Ҭырқәтәылантәи иааз, игәы ҭынчӡа уахынла, игәы ҭынчӡа дзычуа дҟалароуп. Убригьы ҳнапы еибаркны еицаҟаҳҵароуп. Ари акы, аҩбатәигьы, уажәы ҿырԥштәыкас исҳәо бзиамзар ҟалап, аха ус рҳәоит аҭырқәцәа. Ауаҩы жәҟьы ҩынтә жәҟьык дақәгылозар, уи дгаӡоуп рҳәоит. Ҳара уажәы ахԥатәи ашанс ахь ҳааит. Акы ишәасҳәап уажәы, ижәдыруазар ҟалап, Нестор Лакобеи Ефрем Ашбеи 1920 шықәсақәа рҟны Ҭырқәтәыла инеит. Ҭырқәтәыла усҟан ареволиуциазы еибашьуан, аиҳабы Аҭаҭырқә, нас ихаҭыԥуаҩ, аԥыза-министр Рауф Орбаи дыҟан, аԥсуа ашьхара Рауф Орбаи. Урҭи дареи хымз аус еицыруит Ҭырқәтәыла иаҟоу аԥсуаа абрахь раагаразы. Апроектқәагьы ҟарҵеит, аха усҟан Аԥсны зхы иақәиҭу ҳәынҭқарраӡамызт. Акы алымҵӡеит, акгьы алымҵӡеит. Нас 1926 шықәса рзы Macedoniа шәҳәоит, издыруа ҟала, Македониа ҳҳәоит, убраантәи 700 аԥсуаа Аԥсны ааразы, рымҩа аԥарагьы зегьы дара ирылдыршо, аӷбагьы рыԥшаауа, аха Аԥсны ааразы изин азы арзаҳал рҩын, ресиагьы сымоуп, рыхьӡқәагьы зегьы ианны исымоуп, иаҳзаамгаӡеит. Убасҟангьы иаҳҭаххан, Лакоба аус адиулеит, аха ҳхатәы ҳәынҭқарраны ҳаҟаӡамызт, иалымҵӡеит. Аха абыржәы ахақәиҭра ҳамоуп, азхаҵара ҳамоуп, ахатә ҳәынҭқарра ҳамоуп, ишысҳәаз еиԥш, абыржәы иҟаҳамҵар, абыржәы иҟаҳамҵар, ҳара иаҳхароуп. Лакоба иҟаиҵар иҭаххан, изыҟамҵаӡеит, иара ихараӡам. Илымшаӡеит, илшаз ҟаиҵан, аха зхы иақәиҭу аҳәынҭқарра аиҳабыс даҟаӡамызт, илдмыршаӡеит, иԥырхагахеит, аха уажәы ҳара иаҳԥырхагоу иҟоузеи? Ҳара ҳада? Ԥыҭк абри адиаспора аганахьала аус ауны, аха аратәи ҳауаажәларгьы ииашаны ираҳәаны, убри ианысҳәалак сгәы сыхьуеит, аха аратәи ҳауаажәлар реиҳаҩык, сара аҭырқәцәагьы хәымга сшьаӡом, бзиа избоит, уаагьы ҳаицынхоит, ҳара абыржәгьы аҭырқәцәа ҳәа ҳарҳәоит. Аҭырқәцәа ҳәа ҳарҳәоит абыржәгьы, ҳҭырқәоушәагьы ҳазнеиуеит. Аха, ишысҳәаз еиԥш, уигьы иаанаго убриоуп, ргәы бааԥсра ҭаӡам. Ишԥарҳәои, ҳара бзиа ҳарбоит, уигьы здыруеит, аха убригьы зхароу, убригьы зхароу ҳара ҳауп. Ишахәҭоу иаҳзымааӡаӡеит, ҳаҭамыз ауаҩы ааӡара, нас уи ажәа даара ихьанҭоу ажәоуп, аха ишиашоу, ишԥарҳәои, ишеилыркаауа ҳаззымнеиӡеит, иаҳзыҟамҵаӡеит. Ари ашьҭахь зхы иақәиҭу аҳәынҭқарра ҳамоуп, аҩбатәигьы ҳара ишаҳҭаху аиҳабыра ҳамоуп, иаҳҭаху аиҳабыра алаҳамхи? Диаспора иқәынхоз ауаажәлар зегьы абыржәы шәцар, аԥсуаа рымала ракәӡам, Кавказ уаагьы рыҩнаҟны зегьы Арӡынба ифотографиа жәбоит, икыдуп убра, аԥсуа байраҟгьы икыдуп. Ҳаџьымбагьы, ҳаиҳабгьы ихьӡгьы ҳәаны исҳәоит, аха бзиа дзырбо, Арӡынба имҩа дықәуп ҳәа, диаспора аҟны мыцхәы бзиа дырбоит, диаспора алхрақәа рҟны апропагандагьы аҭахӡамызт, зегьы Ҳаџьымба ирҭон, усгьы. Исҳәар исҭаху, адиаспорагьы, ишԥарҳәои, рхәыцрагьы, рылагьы арахь иааҳәуп. Аус еицаҳуроуп. Убра иҟоу амчқәа, еизганы, мчыкны иҟаҵаны, уажәы афонд ҳҳәоит, репатриациа афонд. Ара иҟоу аԥсуаа рҟәаҟәа иқәуп. Даара хьанҭароуп, са издыруеит. Диаспорагьы афонд ҟаҳҵар ҳалшоит. Уажәы изыҟашәымҵои рҳәоит, ҳара ишԥаҟаҳҵари? Диаспора иқәынхо афонд ҳара иҟаҳҵар ҟалаӡом. Ара аиҳабыра аҟынтәи проектк ала убри ҟаҳҵароуп. Иара иҟаҳҵар амч дугьы алҵуеит, аԥара аганахьала амч ду алҵуеит, аус аганахьала амч ду алҵуеит. Ҳаиҳабыра, срыкәыхшоуп, срыҳәоит, уаҳа исҳәарызеи, ԥыҭк ушьҭа, уажәраанӡа ишыҟаҳҵоз еиԥш акәӡам. Диаспора ииашаны ҳрыхәаԥшны, ганк ҳахәаԥшны, ганк ҳахәамԥшӡакәаны акәӡам. Ҳдиаспора иҟоу ину, ииашаны ҳахәаԥшны, проект ҟаҵаны амҩа ҳақәлароуп. Иҭабуп идуӡӡаны иахьатәи ҳаиҿцәажәаразы, еилкаауп нас, еиҿцәажәарак ала апроблемақәа зегьы-зегьы уагьзрылацәажәом, рыӡбара акәым, аха сгәы иаанагоит, мызқәак рышьҭахь дырҩегьых абыржәы абри ҳшыҟоу ҳаилазаашьала дырҩегьых ҳаиқәшәап ателехәаԥшраҿы ҳәа, убысҟан абри ҳазлацәажәо апроектқәагьы, апрограммақәагьы маҷкы иалагап ҳәа сгәы иаанагоит, ҳазлацәажәаша даҽа ҩаӡарак алагьы иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Абзиаразы, иҭабуп шәахьсааиз. Бзиаразы. Ҳаргьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит.